Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat kita semua. Halo teman-teman, apa kabar semuanya? Selamat datang dan selamat berjumpa dengan khasiat nyata warisan para leluhur. Teman-teman, kali ini admin akan berbagi informasi tentang cara mengatasi batuk kering dengan menggunakan 1 siung bawang putih. Namun sebelumnya, jangan lupa ya, diklik tombol like, di share, di komen, dan yang belum subscribe silahkan subscribe dulu. Bawang putih merupakan bumbu masak yang memiliki aroma yang sangat khas. Kendati murah, bawang putih punya segudang manfaat bagi kesehatan tubuh maupun kecantikan kulit. Namun, masih ada orang yang hanya menggunakan bawang putih sebagai penyedap masakan tanpa mengetahui manfaatnya. Bawang putih bisa digunakan untuk meredakan batuk kering, batuk yang sangat sakit di tenggorokan, bahkan sampai ke badan dan disertai rasa gatal pada tenggorokan. Kandungan antibakteri dan antioksidan pada bawang putih mampu mengatasi batuk dengan sangat ampuh. Teman-teman bisa mengonsumsinya secara mentah, jadi dikonsumsi mentah ya, atau bisa dibarengi dengan sayuran lain ketika makan supaya tidak mual karena baunya. Namun, teman-teman juga bisa menggeprek 1 siung bawang putih ini, kemudian diseduh dengan air panas. Atau bisa menambahkan madu sebagai pemanis alami. Minum air seduhan bawang putih dalam keadaan hangat kuku untuk meredakan batuk yang lebih efektif. Meski rasanya tak enak, bahan dapur ini cukup ampuh untuk mengatasi batuk kering secara cepat. Nah, demikian sharing dari admin. Jika video ini bermanfaat, silahkan di-share. Dan jika Anda senang dan video ini, silahkan di-like. Dan bagi Anda yang belum subscribe, subscribe dulu ya, karena subscribe itu gratis. Terima kasih, semoga sehat selalu, amin amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.